Oke, hari ini kita panen guys. Ini 2 ekor burung tekukur guys. Ini masih kecil-kecil guys. Dan 4 ekor anakan burung perkutut. Mantap guys ini guys. Ada 6 ekor anak burung guys. Nanti kita update perkembangannya guys, dan cara melolosnya menggunakan sepet guys, biar cepat gemuk guys, dengan racikan sendiri. Mantap guys, jangan lupa di subscribe